Loron di'ak, benvindu ba Televizaun Timor Post. Hahú ohin, kuarta-feira, loron 6 fulan Outubru, tinan 2021, Televizaun Timor Post mosu iha imi leet liuhusi programa notísia. Durante loron sira tuirmai, ami halo teste publikasaun notísia ho versaun televizaun públika liuhusi YouTube no live streaming Facebook. Ba loron dahuluk ida-ne'e, ami prepara notísia importante sira husi rai-laran. Hamutuk ho ha'u Dirce Araújo, ita hahú ho notísia primeiru. Kampaña sensibilizasaun kona-ba vasinasaun ne'e hala'o iha aldeia Betotasi, suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo, Dili, segunda-feira semana ne'e. Kampaña sensibilizasaun kona-ba vasinasaun ne'e hala'o iha aldeia Betotasi, suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo, Dili, segunda-feira semana ne'e. Kampaña sensibilizasaun ne'e lidera husi segundu Vise-Primeiru-Ministru José Maria Reis, partisipa iha eventu ne'e Prezidente Autoridade Dili, Diretora Saúde Dili, Administradór Postu Administrativu Dom Aleixo, autoridade lokál no komunidade. Segundu Vise-Primeiru-Ministru José Maria Reis hateten, implementasaun vasinasaun kona-ba COVID-19 dezde fulan Abríl liubá seidauk atinje trajetu ne'ebé governu hatuur tiha ona. Tanba maioria populasaun seidauk entende didi'ak kona-ba benefísiu vasinasaun kontra COVID-19. Ida-ne'e maluk sira bele haree katak hatudu momoos, vasina ne'e importante tebetebes, fó benefísiu ba ita. Husi vasina bele ajuda liu ita atu bele hasa'e ita-nia imunolójiku, sistema imunolójiku ne'ebé forte liu. Hanesan ohin ha'u hatete katak ita halo lutu ba ita-nia an rasik. I lutu ne'e vasina ne'e kuandu dala rua, lutu ne'e forte liu para bele tahan moras ne'e. Ita bele kona, maibé la todan hanesan sira ne'ebé mak hetan dala ida, la todan hanesan sira ne'ebé maka la hetan liu vasina. Nia forte para atu bele tahan moras ne'e. Maluk sira, atu hatene katak ita-nia alvu, momentu ita hatuur atu bele hetan vasina ne'e hamutuk 754.867, 754.867, ne'ebé 18 anos ba leten, to'o 14 feri. Ne'e hamutuk 754.867. Maibé husi númeru ne'e, ita foin mak hetan 37,6%. Signifika katak 284.013, 284.013 de'it mak foin hetan vasina. I ita-nia target ne'e, hanesan ohin ha'u dehan, lutu ne'e atu mete hotu iha Timor laran, ne'e tenke to'o 80%. I ita foin maka atinje 37,6% iha Timor laran tomak. Kuaze tinan rua ona COVID-19 namkari iha mundu, sai pandemia globál no lori impaktu barak ba ema nia moris. Hanesan mós ita iha Timor-Leste, hamutuk ema 118 ona maka mate ho no tanba COVID. Maibé ha'u hatene katak bele barak liu ida-ne'e tanba ita barak mak la liu husi teste bainhira mate ne'e. I husi sira ne'ebé mak mate, 118, ne'e kuaze 110, ne'e ema ne'ebé mak seidauk hetan vasina. Iha okaziaun ne'e, Vise-Primeiru-Ministru asiste direta vasinasaun ba vulneravel sira ne'ebé voluntariamente hakarak simu vasinasaun AstraZeneca. Reportajen Cindy Soares, Cesarina da Costa, TVTP. Autoridade Suku Madohi agradese ba programa sensibilizasaun direta husi Governu Sentrál ba programa vasinasaun kontra COVID-19. Ida-ne'e mak programa sensibilizasaun direta husi Governu Sentrál ba programa vasinasaun kontra COVID-19 iha Suku Madohi, Postu Administrativu Dom Aleixo, Dili, segunda-feira semana ne'e. Populasaun sira entuziazmu rona informasaun loloos kona-ba vantajen simu vasina COVID-19 husi Segundu Vise-Primeiru-Ministru José Maria Reis. Antes ne'e, populasaun sira ladún simu informasaun loloos, tanba ne'e barak mak rejeita atu simu vasinasaun kontra COVID-19. Segundu Vise-Primeiru-Ministru nia prezensa, sai hanesan ekipa ida integra ho ekipa tékniku, ekipa autoridade sira ne'ebé maka iha ona, para atu fó testemuñu katak COVID-19 ne'e surtu ida ne'ebé maka ita la hatene, mas ninia prátika i evidénsia iha duni halo ema mate. Ne'e primeiru. Segundu, atu oinsá mak ita atu prevene COVID ne'e, maka hakarak lakohi vasinasaun dalan. Tanba ne'e maka ohin ita bele konsidera ohin konsolidasaun ida-ne'e importante tebes ba ita hotu, tanba konsege ita kria tiha ona klínika mobile para labele iha de'it suku, iha de'it postu, maibé ita bele tama uma sai uma para hatene ita-nia komunidade rasik nia saúde. Iha parte seluk, xefe suku kestiona dadus husi Departamentu Saúde Munisipál Dili kona-ba totál populasaun suku Madohi ne'ebé simu ona vasina. Ha'u hakarak hatete dehan ha'u-nia komunidade ne'e 23.000, 23.400 e tal. Ita konsege ona vasinasaun ne'e 12.000. 12.000. Maibé sei iha 10.000 e tal, seidauk vasina. Entaun, ita konfuzaun. Data ida-ne'e halo ita konfuzaun. Madohi maka hanesan ohin ha'u esplika, Madohi maka sai unu abut ba prevensaun COVID-19. I Madohi mós sai unu abut ida mós ba husu vasinasaun urjente. I depois tanba saida mak nia trajetu tun. Entaun ita iha falla iha ita-nia operasionál, rejistu de operasionál, i momentu ne'ebé maka ita rejistu no partisipasaun vasinasaun. Aleinde ne'e, delegadu aldeia Naroman, José Soares hateten, suku Madohi sai vítima ba suku Comoro, tanba populasaun barak mak sei uza hela kartaun eleitorál suku Comoro. Hanesan ohin dehan ami suku Madohi vasina la to'o 60 ka 70 persen. Mas ha'u-nia hanoin katak ami sai vítima hosi suku Comoro. Ami-nia populasaun barak mak sei uza hela eleitorál suku Comoro. Tanba sá mak ha'u ko'alia liafuan ida-ne'e? Ha'u-nia aldeia Naroman, ha'u hatene katak 80 persen mak vasina hotu ona. Tanba ne'e mak ha'u dehan suku Madohi mak ninia persentajen tun, ami sai vítima hosi ida-ne'e. Tanba ami-nia komunidade barak mak seidauk muda eleitorál mai suku Madohi. Entretantu, xefe aldeia Betotasi, Afonso Rodrigues hateten, kuaze pursentu 90 totál populasaun aldeia ne'e simu ona vasina kontra COVID-19. Ha'u só para pasa informasaun ba ita-boot sira katak ha'u-nia aldeia Betotasi, dezde vasinasaun la iha mate ema ida. Ha'u atinje ona 90 pursentu. Ha'u ohin rona sempre ha'u dehan hanesan ne'e. Ami sente dehan katak ami-nia pursentu tun ne'e, ami sente aldeia triste boot. Ne'e ita-boot sira dehan katak ami la servisu iha baze. Hanesan ohin kolega xefe aldeia, ami fó dehan katak ami sempre hasoru. Turi kotuk, fatuk kotuk, katak hotu mak mai ne'e. Ne'ebé ita-boot sira kuandu dehan ami-nia pursentu tun, ami triste boot. Ha'u sente katak ami-nia pursentu sa'e tiha ona. Totál populasaun suku Madohi ne'ebé sai alvu ba vasinasaun kuaze 23.000, husi númeru ne'e kuaze ema 12.000 simu ona vasinasaun. Populasaun balun ne'ebé simu vasina tama iha lista atinjimentu suku Comoro, tanba sei uza nafatin kartaun eleitorál suku Comoro, nune'e husu ba autoridade munisípiu liuhusi ekipa tékniku atu halo verifikasaun loloos ba dadus husi populasaun sira ne'ebé simu ona vasinasaun. Reportajen Cindy Soares, Cesarina da Costa, TVTP. Formandu jornalizmu báziku na'in 32 apresia Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post Dili tanba oferese matéria formasaun adekuadu no profisionál. Formandu jornalizmu báziku sira hateten ida-ne'e ba Televizaun Timor Post iha Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post Dili, kinta-feira semana kotuk. Formandu sira-ne'e kompostu husi foin-sa'e na'in 20 no media officer husi na'in 12. Sente kontente tebetebes, bele hetan oportunidade mai tuir formasaun, kapasitasaun ba ha'u-nia an rasik, no mós ba kolega sira seluk, tanba durante ne'e ami servisu, maibé buat ne'ebé mak ita halo seidauk be kompleta. Entaun, ita presiza tan kapasitasaun husi sentru formasaun, liuliu hanesan agora daudaun sentru formasaun Timor Post nian. Ida-ne'e bele hasa'e ha'u-nia koñesimentu iha área jornalizmu nian. Formasaun ida-ne'e ha'u sente di'ak tanba atu kapasita joven sira, oinsá atu iha área jornalizmu nian, oinsá atu hakerek notísia, oinsá atu hakerek notísia ho loos, ho klaru, no oinsá atu hasai foto, no halo caption ne'e. Responsavel Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post, Santina da Costa Araújo, ba Televizaun Timor Post hateten, juventude sira entuziazmu partisipa formasaun teoria no prátika durante fulan tolu. Ami haree katak foin-sa'e barak loos iha interese hakarak aprende mundu jornalizmu ninian. Depois iha momentu ne'ebá mós média, ami hahú loke Timor Post, ami la iha foin-sa'e ne'ebé mak hakarak mai servisu, iha vontade hakarak mai servisu, maibé sira la iha esperiénsia iha área jornalizmu nian. Entaun, ami loke Sentru Formasaun Jornalizmu ida-ne'e, ami halo avizu ba foin-sa'e sira atu bele mai tuir formasaun iha Timor Post iha sentru ida-ne'e. Entaun, husi momentu ne'ebá, iha foin-sa'e feto mane ne'ebé mak interesante tebes, hakarak mai aprende iha sentru ne'e ninian rasik. Entaun, iha momentu ne'ebá, hahú husi ami loke to'o ohin loron, iha ema barak, ema lubuk, foin-sa'e sira lubuk ida, maka aprende, mai aprende ona iha Timor Post, kuaze ami prodús ona ema 1000 liu, ne'ebé maka agora servisu iha média nasionál sira, servisu mós iha média ofisiál sira, iha instituisaun privadu, no mós instituisaun governu sira ne'ebé mak iha rai-laran, no mós iha rai-liur. Entretantu, kona-ba formasaun ba média ofisiál sira, eis-diretora Timor Post ne'e esplika. Ami fó formasaun mós ba média ofisiál sira. Tanba sá mak ami hakarak fó mós formasaun ba média ofisiál sira. Tanba ami haree katak iha média ofisiál sira-ne'e barak mak seidauk komprende kona-ba oinsá mak atu halo komunikadu de imprensa ida ne'ebé mak di'ak bele haruka ba média sira. Atu nune'e média sira bele publika atividade saida mak sira halo iha sira-nia instituisaun rasik. Segundu, ami hakarak fahe mós ho sira kona-ba wainhira sira sai foto ruma karik, sira bele halo caption foto ne'e ho di'ak kona-ba atividade saida mak sira-nia ministru ou sekretáriu Estadu, vise-ministru, diretór sira halo. Ida-ne'e mak ami hakarak fahe ho sira. Terseiru, mak ami hakarak fahe mós ho sira katak wainhira iha press conference ida, oinsá mak sira atu bele atur didi'ak, atu nune'e jornalista sira bele atende didi'ak kona-ba press conference ne'ebé mak iha. Durante fulan tolu, formandu sira simu matéria jornalizmu báziku, kona-ba meius komunikasaun sosiál, jornalizmu, jornalístika, jornalístiku, hakerek komunikadu imprensa, téknika hasai foto, no prátika jornalístika. Sentru Formasaun Jornalizmu Dili estabelese iha loron 2, fulan 2, tinan 2002, durante eziste tinan 16. Formandu barak mak atualmente hili profisaun jornalista iha média imprime no eletrónika, no barak mak servisu iha instituisaun governu, organizasaun naun governamentál no setór privadu. Reportajen ekipa Televizaun Timor Post. Atu eleva jornalista sira-nia koñesimentu kona-ba adezaun Timor-Leste ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, Konsellu Imprensa koopera ho Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonomia, MKE, organiza sensibilizasaun informasaun liuhusi enkontru editoriál. Enkontru editoriál ba sensibilizasaun kona-ba adezaun Timor-Leste ba Organizasaun Mundiál Komérsiu ne'e partisipa husi xefe redasaun, editór no jornalista seniór sira ne'ebé hala'o iha salaun Konsellu Imprensa Dili, sesta-feira, loron 1 fulan Outubru, tinan 2021. Prezidente Konsellu Imprensa, Virgílio da Silva Guterres, ba jornalista sira hafoin abertura sensibilizasaun esplika, sensibilizasaun prosesu adezaun Organizasaun Mundiál Komérsiu ne'e ba jornalista sira importante tebes. Jornalista sira ba profisionál sira hanesan ida ne'ebé ke servisu loroloron fahe informasaun ba públiku. Tanba saida, tanba baibain ita mak ba buka informasaun, asesu informasaun iha instituisaun públika sira. I maibé ho ida-ne'e lae, instituisaun sira-ne'e maka mai rasik lori informasaun atu fahe ba ita. Agora depende ba ita jornalista sira, ba média sira atu buka, esforsa atu ke'e husi sira informasaun sira ne'ebé ke nesesáriu, hapus sira ne'ebé nesesáriu ba atu ita fó-hatene ba ita-nia públiku. I ohin asuntu ida ne'ebé ke atu halo sesuai asuntu ne'ebé ke importante tebes. Asuntu kona-ba prosesu adezaun Timor-Leste nian ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, WTO. Entaun, ida-ne'e maka importante atu jornalista sira hatene i aproveita atu husu dehan mais ba ekipa téknika ne'ebé ke mai husi Sekretariadu Tékniku adezaun nian, ne'ebé ke señór César, hanesan koordenadór, atu sira esplika mais ou menus prosesu ne'e to'o iha ne'ebé ona, vantajen saida mak Timor sei hetan husi adezaun ida-ne'e, i saida mak iha komérsiu ne'e, ita troka malu ne'e, ita saida mak sei fa'an ba ema, ita durante ne'e ita sosa sasán husi ema, agora saida mak atu fa'an ba. Entaun, ida-ne'e mak importante atu ita hatene. I importante liu maka atu iha demokrasia nia laran, lori sidadaun hotu-hotu partisipa iha prosesu ne'e. I prosesu adezaun ne'e, prosesu ema tomak nian, ema hotu hatene. Portantu, la'ós prosesu adezaun atu ba ASEAN ka, ba WTO ne'e, la'ós kestaun Ministru Negósiu Estranjeiru de'it ka Primeiru-Ministru de'it, públiku, sidadaun hotu-hotu tenke partisipa iha laran. Tanba ninia impaktu, ninia konsekuénsia ba ne'e, povu mak simu. Entaun, ne'e mak importante husi diskusaun ohin ou iha be editorial meeting ohin. Timor-Leste nia kompromisu atu adere ba membru Organizasaun Mundiál Komérsiu, World Trade Organization, nu'udar esforsu koletivu. Nune'e presiza bolu atensaun ba setór hotu, hodi atende polítika ne'e ho rigór. Regra tranzasaun ekonomia tuir prosedimentu mundiál. Halo sensibilizasaun para ita hotu-hotu, be pasu ida de'it. Tanba ita haree ona iha nasaun hanesan hahú husi Kamboja, nasaun ne'ebé kiak tebetebes, sira agora sai membru, depois sira bele haree hanesan nasaun husi ki'ik to'o boot. Hanesan Kamboja, Vietnam, to'o boot, hanesan Xina nian. Ohin se sira membru, sira-nia GDP sai maka'as, mós reforma instituisaun maka'as, sira bele demokratikamente mós bele nakloke. Hanesan Xina agora. Husi Timor mós hanesan ne'e, ninia dezvantajen ka vantajen ne'e depende ba ita oinsá atu jere. Ne'e tanba ne'e ita-nia, ita bolu dehan interese nasionál. Oinsá mak ita hotu-hotu bele apara prosesu ida-ne'e, para bele akompaña no mós bainhira sai membru karik. Sin, se iha tanba iha ne'ebá la'ós dehan buat hotu-hotu atu livre lae. Buat balu ne'ebé ke ita tenke mós kuidadu. Haree ne'ebé ke presiza merkadu ita loke, ou ne'ebé lae. Ne'ebé akordu ne'ebé akordu bilaterál ou multilaterál, plurilaterál ne'ebé maka ita be ho membru estadu sira OMC. Sin, agora daudaun iha ona, iha Ministériu Saúde nian, halo ona, maibé em termos ba iha nivel standar atu bele implementa buat ne'e, seidauk. Maibé governu iha planu ona atu harii laboratóriu ne'ebé integradu. Reportajen Fred Nascimento, TV TP. Boksista na'in 22 partisipa kompetisaun jogu bokse internasionál hodi selebra Loron Mundiál Bokse ba dala 47 iha Dili. Kompetisaun jogu bokse ne'e hala'o durante loron rua iha resintu Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, SEJD, organiza husi Federasaun Bokse Amadora Timor-Leste, FBATL. Prezidente FBATL, Abraham Filipe Dias Quintas, hateten, kompetisaun bokse ne'e atu promove atleta sira iha nivel nasionál no internasionál. Husi AIBA. Ne'e hanesan tinan-tinan AIBA sempre fó sai, kona-ba hanesan kontribuisaun nasaun ne'ebé tuir hanesan buat hanesan ne'ebé sira fó valoriza. Valoriza ne'ebé hanesan ita tuir eventu AIBA nian. Entaun, otomatis sira tenke fó apresiasaun, fó sertifikadu ba hanesan be klube, boxista, no iha treinadór sira. Entretantu, ofisiál komisaun organizadora, Jânio Tilman, apresia partisipasaun klube boxe sira, tanba hatudu partisipasaun másimu. Ontem, jogu ne'e la'o di'ak, primeiru dia i segundu dia. Ha'u hanoin hetan partisipasaun másimu husi adeptu sira ne'ebé hadomi boxe. I no mós ita haksolok tebes hetan transmisaun direta, i ao mesmo tempo ho partisipasaun média nian boot tebetebes, ne'ebé ajuda ona atu reorganiza i atu tau hikas fali pozisaun Federasaun Boxe Amadora Timor-Leste. I ami ohin, ba oin, komesa hatene pozisaun federasaun iha ne'ebé. I ami entuziazmu adeptu sira-nian hatudu katak to'o oras kalan boot mós la iha adeptu sira fila uma sedu. Iha kompetisaun hodi selebra loron boxe mundiál ba loron rua ne'e tomak. Ba manán-na'in sira, komisaun atribui sertifikadu apresiasaun boxe Asosiasaun Internasionál Boxe Amateur, AIBA. Kada tinan, AIBA sempre atribui sertifikadu ba nasaun sira ne'ebé selebra no valoriza loron mundiál boxe. Ba susesu kompetisaun jogu boxe internasionál ne'e, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu apoiu osan dolar amerikanu 700.000. Reportajen Freddy Nascimento, Antonino Malai, TV TP. Formandu jornalizmu báziku na'in 32 apresia Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post Dili tanba oferese matéria formasaun adekuadu no profisionál. Planu Kampeonatu Nasionál Xadrez Timor-Leste tinan 2021 fó sai liuhusi Sekretáriu Jerál Federasaun Xadrez Timor-Leste, FXTL, Joviano Alves Reis, durante konferénsia imprensa sesta-feira semana ne'e, iha kampus sentrál Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Dili. Sekretáriu Jerál Federasaun Xadrez Timor-Leste, Joviano Alves Reis, informa, Kampeonatu Nasionál Xadrez dahaat ne'e atu fó oportunidade ba atleta hodi espresa sira-nia talentu no abilidade xadrez. Dezenvolvimentu desportu nu'udar parte ida importante ba ema nia vida, hodi envolve sira iha relasaun sosiál, toleránsia, étika no valór demokrátiku. Konsidera mós katak atividade Kampeonatu Nasionál Xadrez Timor-Leste, nivel júnior no senior ba feto-mane, importante tebes hodi hamoris fini foin-sa'e ho karáter brani no kompetitivu. Iha ámbitu Kampeonatu Nasionál Xadrez Timor-Leste ne'e rasik, sei halo selesaun ba atleta sira, liuliu atleta júnior sira ne'ebé mak. Objetivu husi atividade ida-ne'e mak, primeiru, atu fó espasu ba atleta júnior no senior sira atu bele espresa sira-nia talentu ou abilidade iha área xadrez ninian. Aleinde ida-ne'e, kria kondisaun hodi habelar relasaun di'ak entre atleta sira hotu, haburas interasaun entre atleta sira ne'ebé mai husi kultura, rasa, relijiaun ne'ebé karik la hanesan. Ikusliu, bele hasa'e númeru atleta rated nivel júnior no mós senior. Atualmente, Federasaun Xadrez Timor-Leste estabelese ona Asosiasaun Xadrez 11 iha territóriu laran. To'o iha momentu ida-ne'e, ita forma ona asosiasaun lubuk ida, 11, ita forma tiha ona, hela asosiasaun rua mak ita seidauk forma. Maibé la taka dalan katak atleta sira-ne'e bele mai husi munisípiu sira hotu ne'ebé mak ita iha. Tanba Federasaun Xadrez Timor-Leste nia hakarak ne'e, fó oportunidade ba atleta hotu-hotu, para depois bele mai espresa sira-nia talentu iha área xadrez. Atividade Kampeonatu Nasionál Xadrez Timor-Leste mós iha espetasaun atu prepara atleta kualifikadu hodi kompete iha Jogu Komunidade País Língua Portugeza, CPLP, iha futuru. Reportajen Agaza Vieira, Freddy Nascimento, TV TP. Ida-ne'e mak notísia Timor edisaun ohin. Hamutuk ho ekipa produsaun, hasees an husi ekrán televizaun. Adeus.